about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession, I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex, haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh, tear it up. Fearless. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali bersama saya channel Pas12 TV. Bagaimana kabarnya semua sahabatku dimanapun anda berada pada sore hari ini? Semoga selalu diberikan kesehatan, dimudahkan segala urusannya, serta dilancarkan segala rezekinya. Baiklah sahabatku semuanya, terima kasih banyak saya ucapkan yang telah bersedia menonton channel Pas12 TV. Sahabatku semuanya, pada sore hari ini kita masih tetap memantau bagaimana terus proses pembangunan tanjakan Batu Jomba. Sampai saat ini sudah lebih kurang 1 bulan jalan ini belum diaspal karena masih perlu terus penguatan atau pengerasan material kerikil ini agar nanti ketika diaspal dia tidak cepat rusak atau jalan ini bertahan lama. Namun pada saat ini masih banyak bus ALS yang melintas atau bus-bus PMH, PT Rapi dan Bintang Utara, dan juga truk-truk tangki. Juga pada sore hari ini melintas juga melintas satu unit mobil truk yang membawa satu alat berat, yaitu berupa alat ekskavator. Di mana pada saat menanjak di tanjakan ada yang aneh terdengar suara, yaitu sesuatu bunyi yang aneh yang berisik ketika truk ini membawa ketika membawa alat berat, yaitu ekskavator. Dari mana suara itu tidak tahu, atau memang karena muatan ini terlalu berat sehingga menimbulkan gesekan atau mesin pemaksa. Baiklah sahabatku semuanya, beginilah situasi dan kondisi pada saat menjelang pengaspalan tanjakan Batu Jomba. Rencananya jalan ini akan diaspal mau menjelang dekat hari Lebaran. Baiklah sahabatku semuanya, saksikanlah terus video tanjakan Batu Jomba. Selamat menonton.